Williamna iranga tawramade mama baba tharak ne isu mamau nu pioi jere ke haiba Lucinda na ho hoi adu haiduna moisu jatkri henthoi bitung on thoktuna tomthen ngan badi yenglai tomthen ngan bana sumangon de yenglam baduda amok on thokhiduna jatkri makhoya hom tomthen ngan bana asing bai koino bo jalo asinu pasiga as ai ko asum chongninge da koinaram do mal nang na han hairati sithokidro aidi hana su khangde hana khangladi mahadum koiramani khangdabai koidabani koina bo oiramradi phai oiramadi phajadorina uhamadi aibiramnena kaiwanu koina badi nanga koina jo lohongmude aiga lohongge haramdiba dialogue awai ba hareiba moina haibadu lobudi aina logi haiba natro aina haibana lohongbudi aina lohongni haiba chamana drodo sidabu haidi yariba dialogue awai ba oirasu haire o hang school ngana jasiko loisilaga leram okay moyani su yum hankri somdasu moi ahum du chatna wari sanari henthoi bena nube ngasai do aina tungon thoga tomthing de yengobani masu yenga lerame ngonda adui mi do handak nupi kaina badai kokta khitang haura malida ahoiba kokta khitang hauba mali mai mawung do nupi leitra mali mana koina ba adugini kokta khitang haurisi kaide mana bo nupi leite kaina haujik propose tawna ba ma khalale ramani yam khangida handangna mo kana oirajanu mana propose tawdo nupi sha khangningira kanana khangba nang oirambasu yei oithokpa yaroi da bawadi hainagum siko nang oiramadi harauroi mahanai khanba kaina oithrabani aikhoi tamo machagi wakhal khita khange ihare lepasi henthoi bena tamo ko banu paduna haire e noi ani ge school chamina doga ta leoiba nupa gi wari ngakta nupa yengba charira school chalira khangde wari sana lakpana yum yoraduna changnakhri tomthin ngan ba yum yora aga sauri room da changkhibadu mama na uhauraduna mama sumacha gi room da changlai purnima na bunga kaidorege sauba mali da ichasa school da mi ga khannarak pro mama mi khanna boiradi phaini adugi na teina saurisi kaigino dudi sauri ba maram sina khem tawdibo mama Purnima makata na hangludri majana haining de khangladuna mama na ichagi kai sembirau kya ichabu kai chaninge mama khem charing de da adudi nangdana ngana chak charasi oi mama Purnima su machagi room dagi thokri tomthengan be school chatpada setpa dress songdok paloiraduna phamung da tongduna leikri William su yum yore mangonda mama na khamlaktuna wa haire Sangeeta na hai ibunga nang na sana iba baba loina thoklabani nang na lairik padabase mama na kaya ngangdabani adubu nupi amadu koyu haibase nupi amta phangdrabo ma ai wari imung janglagi adu haiduna William imung da jangkhri William gi manau nupi na mama da hanglai ma nang na da chawda adum nupi koyu haisi kaiginu hona bungse aina haibada lawdrene nupi aphabe ama koiradi nupi duna loina sendok pirani dana o adugi oirema mana da chawda nupi koyona adum haisa adudi aisu da chawda nupi koyo haige haiga dabani sa tombisu William dress songdok puloiraga mangon da thoklai mama da o namang nupi du leire adudi hayeng dagi school chalamdai da ima dai pisa lawkho e kaigino ma adude imang nupigi achapo leidadi noi nupigi chapo legi hairo as magi wata sidiba aigi mane haibada chai wiana da jo aigi su paisa lei hayeng school chalamdai dana aingon dai supige inamage chapo lei binaba tawri jiuni aina paisa hangbadana leite aduga mamau nupi manam malai panbadagide arimok paisa ga pige haine Mathangi numitni ayuki pung 6 tari
Sangeeta cha hairi Gunchen bisu chakhum la changlak hairi ma bo cha haiba loidriba loiri puthorani Gunchen bina ma bo paktaba machimna ohumda wari sanauri yengba waraktana maboki manakta changleini Sangeeta na nang su paktabro aidi ito moira buiningure is aidi mabok sauruk madure saudi paktaba mida pakte haidana kanada hairune Sangeeta su cha puthore machin manau ahumdo wari sanaduna cha thakpa loirituna changri machin manau ahum hairibasi William gi mapa gi machin manau nupa ahumduni Sangeeta William Gunchen ba Wiya moi ahum su sofa da famduna cha glass amam paiduna wari sanari William na ma aikoi nupa ahum gi mingse friend se gaibi ani ledisina tholamiro Sangeeta na friend se gaibi ani ledisina ne thonjadi kanana thonina expect tawrino English ka sumatek ama hapta yadi matagum haplibani William na moi ani di foreign chatpadi fangaudrabani na aikoi da mingoina tholamini na hai adumaina haibinu noini ne foreign sagaibi ani da Gunchen bana amuk hairei nate da mabo aina haide bamol gi minga mata su kaubiramu aigi di Gunchen babu kauri da chawga nausaga di foreign gi segairaba ming aktane kaurisi aikoi sibu bamol na tadawna is nangdi yam proud oiri boire Gunchen ba kaina gundiam ta chen chalo ada chumi da aina haiba aigi su foreign segaibi minga ma kauramine we all are same bro khut ka tingthok tuna hairei William na foreign segaibi kaubuda matik chayani se Gunchen bana awaiba Wiyana daja dayai aikhoina su foreign gi segairaba mingthonchira foreign segaibi ani duge William na thonche foreign segaibi ani duga su chananaba foreign gi segairaba maming moina foreign segaibi hainari basi moigi nene ani dudani mapagi na machanupi Sangeeta na noine ne foreign segaibi ani gi maramda khara ngangnaradi yare se to school chana doina tro room da changnaro Phamduna leiramba singdu cha thakpa loirabani room da changnakre school chana doi ngak toi bana Tomthen nganba school yori class changlakpada henthai bi matomda phamduna leirami Tomthen nganba magi bag tu thamlamlaga henthai bi gi manak talai henthai ha ekenom thangia bro noigi ngarang hanmine kiba nupa du kanano ekhoi ta morai sa Keithel game tawdida maram leiba malida leite is haijali sumhang munida ado kanano ba ekhoi ta mone tamo haidi ekhoi ta mone tamo haidi tamo aro henthoi bi nokluktuna khana malino ba khangde hairage tado gi ngairo ba ngairi hero asing be ngairo ba ina pane adu haraga henthoi bi noklei Tomthen nganbana tado gi ngaira leiba mong duda Tomthen nganba thajade haibagum makok amuktang hairaga hairei yari da hajindrasu aishu loi khangida ajin banati asing bani kai khangino nangna khangi aisina loina airo nagi boyfriend ni khangi henthoi bi nolaktuna kanana haibaduna kanamtana haide aina khangbani asing bai nau bani o farene adudi manau pada kanana tamo kongnage babagi machin manau da kakaya me thantani machan pa yaurise nupa matang yaubagine tamo kaurisi ataidi napi ngaktani nanau nupa da tamo kauriba angang oiringai digi karakpa adugi sum haina khibai kaubanida Tomthen nganba ngahak khanduna lei ningsing lai henthoi bina tamone haiba nupa dugi class ta nongma changubadu Tomthen nganbana ming hangubani nupa dugi manakta changduna kaiming kauge nupa du sunok mi tawna masak khangna ba mi amagumna khamlai jitning thamjam kawai brother o henthoi bigati kai thona ge nanga chichine ge pomina badinate hengol nunge school ki bell su tarai jitna hairakpado Tomthen nganba phajana ta haudabana bell tare haiduna lakhibani Tomthen nganba haujuktada momon noklai
Nahan kay mana khalamlibaduga oirammiduga onarambaduda Henthoibina Agi wave na tikhange ko Jitchu class ta changlai machi ki manak ta liplaga Jethoi geometry compass so mutaga piro ai proper ka ring sisu Henthoibi jiton chinduna Tamo nang sidhe masai se school chalamdai da awai pa yobri yangubu amta yaudre aina purambai phabani aina ka purakradi adum chai chaduni ne na adu hairaga Henthoibi bektagi geometry compass lauthokuna pire e Jitchu compass tu lawi machi degi Tomthen nganba amuk kauri Hey brother Tomthen nganba nokfe tawna Hello Nungai riba brother Nahan kay nungai trasu Nungai ri hai kina sidi Jit hai fit no i Tomthen nganba ki paukhum duda Jit na Kay methil charake brother Ngasidi kang suchari Nangdi Awai chari Nahan kay kauna trasu Ngasidi di kauna rabani na Adum kauna se Thengna bada Hey brother Adudi ay so amuk chalukige Oy Jitchu chatkri William ga Lucinda ga su class ta changlai William Tomthen nganba ga ngasai na lakminarabani Lucinda na makha da lairambaduda William su lehauribani Tomthen nganba magi sita changduna phamkhri Lucinda su Henthoibi gi manak ta changduna phami William su Tomthen nganba gi manak ta phamlai William na Minai kay dure amung no ogala ramishina Maga kuina boiramtri manawnu boirami Kananu nang haishina Henthoibi ki Kamaina Tomthen nganba Henthoibi ga sanaba wari singdu tami William na Harawri ne adudi minai na Tomthen nganba na haiduro au khumga takhangde aduna anima haide au Mathangi numitni Bel tari ojadi changlaktri student sing du langli tumina leiba haiba natte langlaga haraujabini ojana phana yam nganglabani langano haiduna mihakki di langaroi hairani kona dum langi Tomthen nganba magi compass purakpado bekta amu hapchili hatho ato magi matau yengliba William na haire mina koino nong torisina Tomthen nganba khamlakte Henthoibi doina kaurai Henthoy Tomthen nganba Henthoibi da maming pulap kaudi Henthoy dang kawi Henthoibi so Tomthen nganba da maming pulap kaudi Tomthen haiduna dum kawi Henthoibi Lucinda ka wari sanaduna lei Tomthen nganba na kaurakpadu da khamlai How Henthoibi na nupi side ke 4th subada phambani Tomthen nganba na nupa side ke 3rd subada phami moigi ngangnaba pumba loina tai Tomthen nganba na Pinam tawaigi Hoy Adu haiduna begdagi compass lauthoke tawi William sat haire Minai nang pin purai dudi Henthoibi begda compass lauthoroken hapchalambadu makhutu lauthoroktuna Tomthen nganba da yenglai ai purakti Minai nang begda hapchinkhri dudi adudi geometry compass ni William ngai hakkhanduna lei Tomthen nganba na hapchinkhri du geometry compass la haiduna wadi karimta hairaktre Tomthen nganba hoiki mamangda phamba mamanaba amana pen pirei Tomthen nganba sublak tawna yari nanga dumi jiroi pamdi moigi tungda phamba mamanaba amana amuk hairei aingonda penam hanba ma yauri pirake Tomthen nganba suklap tawna amuk sairei ya jarem ta pamdi Tomthen nganba Henthoibi da onchindun hairei penama pirowaigi Henthoibi su ngasaidagi yenglibani Tomthen nganba gi mawngdu karino khangba ngamde Tomthen nganba da sengna compass purai Henthoibi dagi pen waige khanduna yaurakte hairibani moigi mamanaba khaina di khangde mana khalibadu haidoktabani na Henthoibi bektagi compass laukthoktuna Tomthen nganba da penama pirai Tomthen nganba su nokmi tawshili oja su changlei roll kauba loiraga question and answer khara pithai Tomthen nganba Henthoibi da kaurai Henthoibi su kauri tawre haibagum ingit tawrai Tomthen nganba na skull pencil ga piro Henthoibi su magi du pirai Tomthen nganba fat laushili William na skull ga pencil ga do line chingnaba lauge tawbaga Tomthen nganba na thengberu ko
Koige, school lakpada check toro yadro. Bell su takri. Tomthin nganba tung onthokduna wari tori. Henthoi bigi pen paibadu takiba khangaudri wari da mullingai. Mamanabaduna khollaga pirei. Tomthin nganba pen du lauduna hairei. Ai pen je nangunda kanana payu haiba. Sibu nangiro. Noinaga thengba yaba natene. Yam special oiba pen khangro. Tomthin nganba tung onthokduna wari sanarambadu mamang onsinkhri. Abinasna. Bai. Koinu tomthin ngamana torishiba. Ngasai deni. William su gyan tadana khamlai. Ngasi kokta khitang tobagi tablet tu charakri. Aduni loi khraba mali. Aikhoi pisa khara khara khaijinaraga amukta laisi. Yam nungaite mai mongsi. Henjin khrade yam ningamoroba. Aikhoi aigi budi pisa khara lei hayeng purakki. Hoi puro aigi su lei hayeng school suti tharaga leirusira. Tomthin nganba tungun tharaktuna minai singshidi. Henthoi biga lusindaga su ngasaidagi moina hainari mayamdo noktabida leiba ngamdraduna noklai. Last period ni ojana lairik takli student sing today lairik takli du tade taningba phaude mana thokpa wari tawduna lei. Last period haisidi student sing na yam talakpa warakpa matamni. Suti thabagi last oina bel tarakpa ngaibada awaba amani. Tomthin nganbana ai botle pasira khangdida. Tomthin nganbagi khuai du tabada khanghaudi noktaba ngamdraduna noklai. Tomthin nganba makha tarai. Ainaga bot karate lairik amta tamhaloida. Mana pamata hondoini. Anything okay ngaktani. Lairik tang okay nate. Juna aikhoi matawna bot ka hanba tari. Adudi lairik tamdanaba. Lairik ubada tilai khambichui. Lairik haibaja sa sungyaki ingingdi. Woi aduna noina sana khangna agonda bot pigadaba. Lairik udanaba. Lairik udrati tilai khambi churaroidana. Moina wari sanariba tariba mikhaidi pangnokta noi noktaba ngamdri. Oja phaba oibagi maraibak pharibani. Majing maso naiba oja oiramadi ngasaina mating pomlani. School suti thari. Tomthin nganbaga William ga thoklai. Jit school gi gate manakta lepaga leiridu ubada Tomthin nganba Jit ki manakta changlai. Manawba nache Miss World taba ni dungai ramiro. Jit haifit noklaga. Brother, kai day Miss World tabano. Iche negi kuthi singduda Miss World taba singna taradi kapani. Tomthin nganba noktuna. Asing bay nache ni do masak thibrani manawba. Thibudi thidida sum haibani. Iche masak phajabi ngaktani. Ado moi anida aina phajai hai kaina haidokanu ko brother. Tomthin nganbana kaigino ne. Aina phajai haibase taradi moini haraukini. Khitang thagatpa yaponte. Moini ne hekta henjilaktuni. Hoi. Jit William da onchinduna. Hi brother. Ngasai day wari da kawi. Brother ama yauribase. William noklaga. Aise miyoina ubidrabani ne. Noi anina. Adumai hairasu yai. Minnai shide. Jit noklai. Moi anigi matawduda. William jitta amagon chinduna. Hainasu manaw padum kauge. Yaye brother. Matang aduda. Lucinda ga henthoi bigasu moigi manakta changlai. Henthoi bina. Tama yaman bayara dra yamalashira. Oi chethoi. Jit William ga Tomthin nganba ga da onchinduna. Brother ane aikhoi mu chalukigi. Hoi. Lucinda William da onchinduna hairai. Tamo macha lamyam helina aina purapa sore. William nokmi. Aigi beba macha larishide aina lam helasu ngangbinaba. Chalo hige. Hoi, phajana chalo ko. Moi ahum su yum hankri.